Na noda ulutaga saka ena yakavi vinaka nikua ena noda vola ni vula, na kena ulutaga, vakaraitaki na bula ena yalovinaka kei na yalololoma ni Kalou. Na Same 118:1 ki na 7 e wili saka vei keda ena yakavi vinaka nikua. Au na tara saka mada taumada na noqu tara na yaloda, na ka bibi na yaloda. Sa ka bibi na yaloda. E bulia na itovo, na noda ivosavosa, na ivalavala kei na veimaliwai. Ena vakatautaki na itovo ni yaloda, na veika eda raica, eda sarava, na veika eda binica ena lomada, ena tukunikataka na itovo ni yaloda. E rawa tale ga ni basika kina na bula. E rawa tale ga ni basika kina na rusa. Vosa Vakaibalebale, na kena wase e 25, na kena tikina e 28, ka toka na vosa ni Kalou: A tamata sa sega ni lewa rawa na yalona, sa vaka na koro sa kabasu, ka sega ni vakabai. Kena ikarua, mo vakatawa vakavinaka sara na yalomu, ni sa taka mai kina na ivurevure ni bula. Kemuni saka na lewe ni vavakoso, na tevoro e kila vinaka tu o koya ni sa druka. Sa sega ni rawata o koya e dua na ka. Ia na ka sa qai dau vakayacora tiko na tevoro, me dau vaqitora na noda vakasama. E kila vinaka tiko na tevoro na dina ni vosa ni Kalou. E kila tiko na tevoro na veika vinaka sa vakarautaka oti tu na Kalou me baleti keda. O koya e kila vakavinaka. E kila tale tiko ga na Kalou ni tu na vosa ni yalayala e biuta vei keda na Kalou, ni da sa tamata vakabulai vakayalo. E kila tale tiko ga na tevoro ni sa soli oti vei keda na kaukauwa, na yalo ni kaukauwa, sega ni yalo ni rere se taqaya. Eda na kunea ena karua ni Timoci na kena wase e 1 tikina e 7: Ni sa sega ni solia mai vei keda na Kalou na yalo ni rere, a yalo ni kaukauwa ga, kei na yalo loloma, kei na yalomatua. Sa vakila tiko na tevoro ni sa iotioti tiko ni nona gauna, sa tovolea tiko o koya me basuraki keda na tamata lotu, tamata lotu vakayalo. Ia o keda meda yadrayadravaki. Kevaka da na sega ni yadrava tiko na noda bula ena vosa ni Kalou, qo na vanua ena vakayagataki keda kina na tevoro, vakabibi ena noda loma ni lotu. Au na vakaruataka tale na karua ni Timoci 1:7: Ni sa sega ni solia mai vei keda na Kalou na yalo ni rere, a yalo ni kaukauwa ga, kei na yalo loloma, kei na yalomatua. Oya na veika e rawa sara ga ni yavalata na tevoro me vaqitora na noda vakasama, meda guilecava kina na veika vinaka e vakarautaka vei keda na Kalou. Ia ni sa votu mai vei keda na yalo vinaka kei na yalo loloma ni Kalou, eda na sega ni oca na vakavinavinaka. Eda na vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou, baleta ni sa rui levu na nona yalololoma kei na nona yalovinaka vei keda. Na nona yalovinaka kei na nona yalololoma na Kalou sa basika kina na sucu nei Jisu Karisito, oya eda sa vakanamata tiko kina ena gauna edaidai. E vica na ka eda vulica rawa ena lesoni nikua. Meda tamata dau veiqaravi ena yalodina, meda tamata dau veiqaravi ena yalovinaka. Meda dau tamata veiqaravi ena yalololoma. Kena ibalebale, o keda meda dau veivosoti. Me tiki ni noda bula na veivosoti, tiki ni noda bula na vosota vakadede, e so beka na vua ni Yalo Tabu e yaga meda vakaiyautaki keda kina, meda vakaiyaragitaki keda ena vua ni Yalo Tabu, me rawa ni da tu saqata kina na ilawaki ca ni tevoro. O koya mo dou qai vakaiyaragi ena iyaragi kece ga ni Kalou, mo dou tudei rawa kina mo dou vorata na ilawaki ni tevoro. meda sa vakarautaki keda vakayalo ena veigauna kece ga. Baleta na tevoro e sasaga tu ga ena veigauna kece me valuta tiko na nona tamata na Kalou. Meda sa vakarautaki keda vakayalo ki na nona yalovinaka na Kalou ena siga ni sucu oqo. E dua na ka sau levu oqo na yalovinaka. E dua na ka sau levu oqo na yalololoma, e. E dau dredre na noda dau ciqoma vakarawarawa e dua. Sega ni ka rawarawa na noda dau veivosoti, e. Ia sa ka sau levu na yalovinaka. Ka sau levu na yalololoma. E bula vakalou. Kevaka eda sa kaya ni da sa luve ni Kalou, eda sa vakabulai vakayalo, oya e so na tiki ni bula sa yaga me tu vei keda na veigauna kece. Na vua ni Yalo Tabu, na vosota vakadede, na yalovinaka, na yalololoma, na yalomalumalumu, na yalomalua, na vakabauta, na vakacegu. Sa sega na ivunau sa cudruvi kina na veika oqo. Oya meda vakasulumi keda tu kina na veigauna kece. Ni da curuma na vuravura kei na kena itavi, e dro ga na tevoro. Baleta na cava? Baleta ni da sa vakaiyaragitaki keda tu ena iyaragi kece ga ni Kalou. Noda isasabai ena veigauna kece. So na gauna e dau yaco sara ga vei keda na tamata lotu, e? Na veika oqo, na veika au wasea tiko oqo. E sega ni rawarawa vei keda meda dau veivosoti. E sega ni rawarawa vei keda meda dau yalovinaka. Ia ena yakavi vinaka nikua, ka kena ulutaga tiko, da vakarautaki keda ena bula ni yalovinaka kei na yalololoma ni Kalou. Ia ni sa votu mai vei keda na yalovinaka kei na yalololoma ni Kalou, eda na sega ni oca na vakavinavinaka. Ni e tamata dau vakavinavinaka, kena ibalebale iko na, o ni tabu saka na tamata yalovinaka. Baleta na cava? Ena veigauna kece ga o sotava kina na dredre, tiki tu ga ni nomu bula na vakavinavinaka. Ia sa tiki ni nona bula ga na Kalou na yalovinaka kei na yalololoma, me vaka na noda lesoni ena yakavi vinaka nikua. Na nona yalovinaka kei na nona yalololoma na Kalou sa basika kina na sucu nei Jisu. E vica na ka eda vulica rawa ena siga edaidai ena rarama ni noda lesoni, meda tamata dau veiqaravi ena yalodina, meda tamata dau veiqaravi ena yalovinaka, meda tamata dau veiqaravi ena yalololoma. Meda sa vakarautaki keda vakayalo ki na nona yalovinaka na Kalou ena siga ni sucu eda sa vavaca tiko yani oqo. Ko Jisu Karisito duadua ga na yalololoma kei na yalovinaka ni Kalou. Ena gauna bolebole eda lako curuma tiko oqo, me vukea na ivakarau ni yaloda na yalovinaka kei na yalololoma i Jisu Karisito ena noda bula ena veisiga, ena bula ni noda veiqaravi. E kunei na Filipai wase 2, 5 ki na 7. A kauti koya sobu me dau ni veiqaravi, ka soli vua e dua na yaca e uasivita na veiyaca kece ga e kilai rawa, ka me tekiduru kina na yaca i Jisu na duru vakayadua kece ga, ka me vakatusa na yame kece ga ni sa Kalou ko koya. Kevaka eda vinakata me vakalesui tale mai na irairai kei Karisito ena loma ni noda itikotiko, vuvale, na lotu, ia meda sa qarauna vakavinaka na yaloda ena vosa ni Kalou. Meda sa dau ni veiqaravi yalovinaka kei na yalololoma i Jisu Karisito. Emeni. Kerea meda gole vua na Kalou ena masu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou, ni o ni vosa tale vei keimami ena bogi vinaka nikua. O ni sa Kalou yalovinaka ka Kalou yalololoma. Keimami vakavinavinakataka na nomuni veivakarautaki. Ia ni bulia e lomai keimami na yalo e savasava, na yalo sa vu duadua mai vei kemuni. Ni kakua ni kauta tani vei keimami na nomuni Yalo Tabu. Ni vakalesuya tale ki vei keimami na marau ni bula sa vu duadua mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni vosa o ni sa tala ena sega ni lesu tale wale. Keimami masu ena vukumuni Jisu na iVakabula.